Segonda leiçon. Pèto va a l'escòla. Es 8 oras de matin. Pèto i entra dintre la classa pintada de verd e de blanc. S'asseta e escota lo magistre. Pèto es un bòn escolan, atentiu e intelligent. Cu ditz la recita? Pèto lèva lo det. A tu, Pèto. Emb una votz doça e clara, Pèto recita. A encara una fes una bòna nòta. Es 10 oras manco un quart. La campaneta sona. Es l'ora de la recreacion. Pèto va si recrear embé lo sieu amic Chilo. E pura Chilo es un pichin pelandron qu'a lo vestit mau pressat e tacat de cenòri, lo caier maganhat d'ancra, lo libre esgarrat, lo creion desponchat. Cada matin, Chilo arriba mièja ora d'avança, estramassant la cartèla. Pèto a tot plen d'afet per lo sieu amic, perque, da Chilo, degun si socita d'eu. Quora èri pichon, non èri ben grand, anavi a l'escòla da Mossur Bertrand. Emb un gròs bosin ai rote lo banc, e Mossur Bertrand m'a donat 100 francs. Repetatz après nautre. Pèto i entra dintre la classa. Pèto es atentiu e intelligent. La recita. Pèto recita. Es 10 oras manco un quart. La campaneta sona. Chilo a lo vestit mau pressat.